Buisu terno bwskango tonwi tini hai no hai kwrak salo tei kaisa kami Lakshmipur kamio thangui sakbai thangni rang swbaiui malkhung tulangui tini tui kutui tei chamung rokno khobui saban rok raphai rekha o kamini lukurokno hasteni khoroksa rwchapnai kwrung bukhukjuk parmitariya amtwikhe chamung rokno khobui tui kaham nungjaknai rok manui o amchaini lukurok amtwikhe bukhukjuk parmitariyang yapni namani iba borokni gana phaiui yaphar phaimani tui nungjaknai rokno khobui tebo dalbidal chamung tei saban rok manui borok tini hasteni rwchapnai kwrung bukhukjuk parmitariyangno khatung khajani bisingtwi lamsogui naharkatei kha gaham yapharkatei amtwikhe bini chubachu manui belai no khatung kahainei sawai khwnai rebaikha amchaini lukurok Lukisara village Gidukmar Para Hinjau Jagan Mongong Jong Sara Bosor Aiklaino Tuini Bai Mosto Karachi Soi Tongo Mane Hi Tui Karachi Bai Kunu Government Torof Theke ba Sorkar Torof Theke Kunu Byabostha Koroi Mane Onek Gurutto Tuini Prai Onek Gobindro Nodi Tika Thain Tui Malayo Prai Kunu Somoy 1 kilometer tui tongo tui jalba 1 kilometer ni ar beshi bongnai কোনো borok beshi hatona tongnai borok la nichoi song tuini bai sob sam protek bosor eklai jodi sal tonglai tuini bai সমস্যা tongo mono খুব গামমানজা sini singar panmura yang je tui ro phaimani ekai derek mahla chakla hamu chindra tui jung chini bakhabai mosto ekai tui ro phaiya jung chini khabai kubai mosto bono handa mane kusiung ga ekai tui ro mane মানে ডেলি এখানে চং বা শুধু বইয়া গভর্নমেন্ট থেকে এখানে বাইরে বা খাই জালাই মস্ত হামো সরকার তিনর এখানে বড় মানে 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 তুই বড় খাইয়া সিঙ্গার পারমিতানো মস্ত চং এখানে বুঝেবেন অনেক সিঙ্গার জুতে এখানে ভালো চং আর কোসা মানে সাহায্য মান হামো নিশ্চয় চং বনো মস্ত হামজা হা এখানে রুফাই মানে সি এখানে সাবান মান মানে চকলেট মান মানে বা তুই মান মানে মস্ত খুশি হং এখানে মতো হামবাই para hiao chini ro bate ma para hiao bate ma para misiyo chongno bosi wa da da pop to ria ya bam phang mal pho ria ya nge ta bo chini me dom parmita bum phaye ta klang jora ka chong bo phagon chaitra ma sa ta bo chaitra bu su bis kang wo chong main ja ha tu nge ta ro chong emon tu ni ba obab obiung to mo bidu pho ka nai mo se nge bo tre ne ta ro pho ka nai mo se main ya chong mane rini hingle hingyo abo ke ria ya tawot tabo ini madam pramita hiana bong rijaya chung manja chung khusi khama to ha abo to ang to saimale haifano borok jodi mokol bai thangbai nukhain ke to borok khamo maybe borok or jaga phai nai phaiana abage or jaga ni problem bom ting tong boro saimania inke borok jodi phai nai phaikan ke to definitely borok saiman nai te borok ni kosto buji manai yang bus kango ang borok no koinai borok isa borok ni bagai tei rekhan ke ba borok belai ke no life kaham